Islam ni pajak. Dak ado puta-puta, Bang, ka ma ka? Ang milu lo ka gadang ka Utang Pinang. Cubo urang parang. Ado lah parang. Ah, manga nang mi. Ah, ang tiak batalua ang lai sabanyak tu, ang ndak jo batalua ang suak den jua ang lai. Abih den pitih den magigia makan, ang ndak takao den takeko ko den. Ah. Ko nan itam ko jantan mah. Ah, lalok ka lalok karajo ang ge mah. Makan lai, capek gadang. Eh, pempek mak Pono cek lah, sampai jalan tu Dagus cek lah. Teragak tu pempeknyo. Wah, lah ini. Mak Pono lai di rumah tu lah. Cigok Mak Pono rumah tu. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Buni. Mak, Mak. Kuah, ado nan kanai kakok karajo setiak ah. Ha. Kanai kakok-kakok karajo tu. Masang-masang dindiang tadi ah. Oh, mak bawa kah? Dah lah masang karajo, masang dindiang ah, kuyak lah dindiang ah. Mari, Mak, lu. Ah, kaba? Manga ana mak karajo-karajo ni lah kah? Oh, jandela lah kuyak lah ah. Oh, tu ah. Tah sia ko lah nan masuak, mungkin bantuak-bantuak urang, jajak-jajak urang di dindiang rumah. Ah, rumah lah 4 ari tingga. Ah, pai apuak lah, Mak. Ah. Kan ndak karajo, Mak, ni lah. Lain, umpamo lain indak kah, ha? Dia kata lah, bakeh Mak tu ni, lameh ni juga bakeh Mak tu lah. Ha, kama awak? Pempek Dagus lah. Pejam senemen tu ke caliak-caliaknyo? Eh, kaba-kaba, inyo gilo-gilo saketek gitu, inyo kan kawan awak dah. Kabanyo inyo dapek, oh, tah, urang mandonyo ko lah, rumahnyo ko lah malin itiak, itiak ketek-ketek kaba. Dah, dah tantu dah, dah, lah, awak pemain peknyo lah, ragak lo dan suruh inyo ah. Nah, lah ko yo. Yo, pai situ ah. Ah, deh. Kan dak ado karajo mak dah. Alai ndak. Alah, pai, pai situ lah. Taragak tu den pai duduak ampeknyo lah. Tapi ndak lamo-lamo dah ngau deh, sasingkok tu nah. Eh, ngah, lamo-lamo, Wak. Alah, kayo. Dah. Dah. Ah, Mak. Ah. Raso-raso siko kandang, Mak. Ko kandangnyo kah? Ndak kandang inyo. Indak dah, Mak, kandang. Sembarang je. Hah? Kandang itiak kandang. Iyo, kandang itiaknyo baliak ni mak rumah, yo kah? Eh, tantang mak rumah ndak tantu dah, nah. Tantang inyo maliang dah, ndak tantu doh, Wak, dah. Ah, lu, ah, cigok, eh, sudah. Lah, agak ragu, anak. Mak, sembarang je, iyo. Mak, kecek kandang inyo, indak, kecek. Tea-tea je, Mak, ah. Ah, cigok, cigok, ah. Lah, kayo. Go. Go, go. Oh, dah. Mano? Dah. Mano kah? Oh, ni, Mak, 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 Mak. Cigok, Mak, dah, nyo rubuang-rubuang, itiak ni, nah, tu, dah. Mari, Mak. Yo, banyak itiak, Mak. Yo, mari. Eh, dah. Eh, yo banyak itiaknyo mah. Banyak itiak dah ini mah. Bunyi di balai se surang ampak den, kalah lah suruh itiak den ni, yo. Itiak dah sado kah? Tidak lah jadi pengusaha muda kini. Di ma dapek itiak dah kah? Dapek ba dek angkau babali mah. Yo, sia malin? Tu dia bali itiak ka iko banyak nyo ko ha. Sia malin kah? Yo manga ditanyo lo sia malin, di ma dapek dek den, jadi tanyo lo lai. Oh, ko curiga dek mah. Indak, lai itiak kandang lah sawah urang nan balong ka rumah. Banyak itiak ni lah. Banyak asia sama. Ragu awak. Agak ragu awak mah. Sadang ayam ni sika dah namo, ambiak nak lagi. Wah, iyo ya. Bacirik untuak amak, amak. Ndak bacirik dah, lek kenyataan. Dapek karajo tatek, ah, nan maambiak-ambiak punyo kawan dibacubonyo. Ko babali itiak ko sado, mamak, babali mah, bamodalan mah, ndak bamaliang lah. Dah ado talua dah? Lah talua je, lah baraja talua. Talua lah, tapi di lapau lu. Oh, di lah. Tapi nyo ketek lu, ma nyo ko talua. Oh, itiak dari anak, dari nan kaciak bana bali. Iyo, ketek 3 bulan lu. Oh, 3 bulan. Tak ada suka dah. Eh, mintak, yang ciko padih hiduik mamintak-mintak, pi ko baru lu ah. Untuak dah elok duo salu. Tayu lai babali, itiak dah indak doh, mintak nak doh dapek. Ciko kalau talua se dah agiah ciek talua se. Talua ciek ancak dah bali lapau ni lah. Ko nak banyak ang lo baitiak nyo. Ayo dak jarang maben tiak dah lah. Taben lah tiknyo talua lah, talua yo ado maben lai. Eh, gak, gak, ndak lai. Gak ragu awak, eh. Jan sato lah lai. Awak lo kanai apo? Ah. Tai tiak urang lah sawah tanyo, ha, kan lah sawah kan do kanai tiak urang. Hanyo konyo alon kan. Ndak ka mungkin, eh. Kandang gak duo ikua, tigo ikua nak. Iyo, ditarok lah 5.000 sikua, bara pitih ko ah. Bara banyak ka? 200 dong ah. 200. Wah, aku lah sigus patang tu lah. Ngapain je? Nasihat. Dapek kaba, Mi, doh? Ndak ado dapek kaba doh. Kapalo cak tantu, ado lupo ingatan. Eh, payah lah tu, tuo ko, Ncu. Cubo den, Ncu, tuo suak. Iyo, bakal, eh. Yo, caliak lah nyo lu. Ah, cubolah caliak nyo lu. Indak lu, lah lamo lu ndak cigok-cigok Dagus mah. Wajar panah tu ya lah nyo ilang ingatan kau. Cigok-cigok kawan paniang itu siap luncu. Kama Dagus ni kuncu? Dia ndak iko rumah kami. Entahlah aku lah. Eh, ha. Kodong rumah deh. Oh, kandang itiak mincu. Ndak kandang urang di ko doh. Tok juo lah, ha. Laweh rumah deh. Eh, cubo cigok masuak ka dalam tu. Dak. Oh, dak. Gus. Oi. Wai, kuncu, ah. Oh. Wah, kami kamari ya. Baritik banyak yang. Yo laweh rumah ya. Dia lah kayo ni. Pi dah sakik patang ko. Ya, siang. Pi lupo ingatan ka ba mah. Incu nyabuik, banyak urang nyabuik lah. Dah badan nyabuik kai. Samarang asa mah. Mamak Pono nan lupo ingatannyo. Oi, alah, kadang utah preman ko sado mah. Biaso ndak pernah nyo magiah pitih den, nyo agiah pitih den, ndak ilang ingatannyo tu. Atu den lain lai. Tapi elok Mak Pono utang tu. Iyo. Oh, jadi ndak sakik datang nama. Nah, sakik saku-saku den, ndak iko den nah. Untuang ndak namuah den nyo ajak den Badar pai utang nama. Ni ajak lah den pai utang nah. Ayo, Pak. Iyo, banyak bana ka dah. Iyo, sagagah ko den bakecek ni sakik ingatan ko, saku-saku den sakik tu wajar san lah. Cu, cigok den cu, tiak maliang. Woi, tiak maliang tu sado mah ya. Hah? Ih, nak baru-baru. 100.000 ang larin tu tabali deh tiak sanyak ko dang. Iko, ako bantuan wah dang. Urang-urang model den ko banyak nan mangasihi. Jadi, ado magiah bantuan. Sia nan ka magiah bantuan kadang model ko ko? Pamarintah lah. Kok Mak Pono ka bantuan san. Eh, marokok sini indak dah. Ah, ndak dah, tu ah, patang siap nyagiah dah pitih, 100.000 lu. Aduh, dah kecek ni nak marokok gini. Dah, yo, sambarang se. Lah lupo ni ingatan. Nah, lah lupo ingatan tu dah, Dek, nah. Nak takana dinyo tu dah. Iko sabananyo iyo itiak bantuan. Tapi Pemerintah ndak tahu perangainyo. Paliang-paliang agak 2 hari dah ilang, Mak. Iyo. Iyo, jua. Sudah jua, Mak. Sudah jua. Nyilipek saduo nak, Mak. Nyilipek saduo. Mak. Ha. Den, sabuah aia yang talalu, Mak. Eh, pepelang lai, putik lah babaun jak tadi, ah. Ni nak lah kalua saparuah ko. Itiak si Agus. Eh, bagageh lah. Eh, alu, ya. Sampai dulu deh. Deh, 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 deh. Gawat, ah. Tu. Duduak, Cok, Cok. Duduak dulu. Ma ka duduak, duduak salah. Citiak sansai. Eh, kumuah sarawak duduak siko ni, mah. Ah, mancongkong, congkong. Ah, congkong. Lai, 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 duduak lah. Ah, duduak lah tu. Eh, tu, ni ka masuak duduak. Ko iyo lai nyo bantu. Mupaatkanlah, jan manyeleweng-nyeleweng jo pakana tu. Mupaatkan taranak ang ko, ah. Labiah 200 ikua, ah, mupaatkanlah. Nan sabana, nan sabana-bana lah dah taranak lai. Indak taranak sabanta ko, balipek lo pitih. Balipek. Ka banyak, Mak. Payah magiah bantuan, se pamarintah ka iko nyo mah. Lai den sabana, Mak, pi den elok urang, Mak, tau den salamo ko. Iyo mah elok. Surang ari, 3 bulan nan lapeh ka ba, ayam jidani yang elok. Ah, sarawa ka sawah den, nan lari den, nan kantuang. Ndeh, sudah, dah, ya. Baju si Badar salasai lo. Hah? Baju si Badar? Eh, iyo, Badar kanai lah. Itu ndak dilarian tu doh, Mak. Hanyo jua dek urang gadin tu den bali. Mak salah sangko. Ah, kini antin mangaleh-ngaleh tu. Matin panganang ka itiak ko, aben itiak ko, barasil langsuang ah. Bulek sa panganang mampok itiak nah, Mak. Mampok itiak. Sukses suak nah. Ko rumah bantuak kanai itiak ah. Andak itu dah. Ah. Alai muah Mak cari keong. Den bali ka Mak. Eh. Den bisa nolong-nolong sambia den ka sawah den, ye. Yo. Bukan den mancari tiok ari ndak takao den. Elok nak den lah pensiun je sudah dah anak den. Elok den tarimo pangkirim anak den lai. Den bali sakaruang balang gadang tu 5.000 ah. Eh, 5.000 ndak takao den. Ndeh, 5.000 bali, Mak. Nak manayo se utak e mah. Ndak tahu bek payah awak dinyo tu doh. Caliak dang, kok ndak bati. Bati tiok ndak makan tu ah. Dadak ang kecek bara, 2.500 sakilo. Kalau dadak tu ndak dipikia bana tu doh, Mak. Tu bisa ado se beko. Kalau jo den ndak ado nan sarik dah. Ndak ado nan sarik ba. Eler sajauah dari nagari ang ka. Eh, Mak. Nyo jan aka dipasingkek, Mak. Di ma eler di siko? Ni, ni eler di Baruah ni nah. 4 kilo parjalanan. Kalau jo iko, Mak, ndak ado nan sarik doh, ah, jo kua. Ah, tu, Mak. Ah, ni ko. Ko kua. Oi, kua tu. Tu pitih namo nah. Pitih, Mak, ya? Pitih. Ha, ha. Kalau jo pitih tantu iyo. Iyo, iyo. Kalau urang, kalau di sekitar awak ko, sanagari awak ko, kadang-kadang urang ndak picayo ka ang ni. Ko pamarintah dek alun kanai lai ka. Tu punyo agiah ang. Kanai lah pamarintah tu. Nyo tanci ang tu, nak nyo buang ka anu mo. Gaduk. Jarajak basi tu, anu mo. Ah, gaduk. Kandang ayam. Oh, kandang ayam. Iyo. Ha. Lamak, lamak lah situ. Rumah ndak badapua namo, Mak. Ndak ado dapua, jarak-jarak. Iyo, mah ndak badapua namo nah. Lamak lah situ, Mak, awak ndak ado cari pitih lah, dah makan-makan se karajo lai. Ah, cubo lah, kalau ndak namuah. Ah, tapi kalau lah, mupaatkan lah nyo agiah dari pamarintah, ah, cubolah dapek nikmatnyo. Ah, bini ang sayang ka ang liak. Ah, pitih Mak patang tu ka babaliak liak ndak? Eh, ndak usah lah. Lah ikhlas, Mak? Ah, den ikhlas, den. Ah, tio hebat. Nyo larian, Mak. Iyo, bialah. Lah baliak bini ang. Ndak tadanga dek suaro bini ang rumah. Nyo itu nah, Mak. Nan lalok makanan jago. Ha, ndak. Ah, iyo. Ha, tu caronyo nah. Jadi, jadi, jadi. Ha. Ndak, bah. Nyo dunia ko panggang sandiwara nah, Mak. Ah, iyolah. Kan paham, Mak, dah? Paham, kini abih lah si itiak tu, normal, selesain. Ah, payahlah, Mak. Tapi payahlah, Cun, Cun. Apo lah itiak tu taruih deh? Yo nak nyo ben itiak dek Agus tu. Mak. Wow. Ah, kok payah itiak dah batalua, amak jadi apak cok lah deh. Dek bini den ado kena den di pak itiak ang, di pak itiak bini ang cok lari. Kau lai amuah amaknyo, kau indak tu ajo lai. Bini ang cok lari, patang ko bolah lah lari lah bini ang. Ayo jo mak, itonyo bini tu lah, bini tu bisa cari nah. Ah, sampurno lah itiak lu. Alah batalua itiak, bisuak bini rancak dapek nah. Lah. Ya, iyolah lah. Kami baliak ari sinjo ah. Iyo, iyo. Hah, ma urang ni kah? Sak cirik den tingga sabanta lah ilang tu nah. Onde tingga tu.